Ачасем шкула кайнӑранпа эрне ытла иртрӗ. Пӗлӳ кунӗ Шупашкарта парта хушшине 66 000 ача лармалла пулнӑ, анчах та хӑш-пӗр аслӑ классем халӗ те вӗренӳ ҫулне пуҫламан. Тӗп хулари ҫичӗ шкулта юсав малалла пырать. Ӗҫсем сахалтан та юпа уйӑхӗн вӗҫӗччен тӑсӑлӗҫ. Строительсем палӑртнӑ тӗле ӗлкӗреҫҫӗ-и? Унччен ачасем мӗнле майпа ӑс пухаҫҫӗ? Кун пирки сюжетра. Шупашкарти шкулсене тӗпрен ҫӗнетес ыйтӑва ҫуркуннех хускатнӑ. Ун чухне вӗренӳ управленийӗ ашшӗ-амӑшӗпе пулас анлӑ ӗҫсем пирки канашланӑ. Юсава икӗ-виҫӗ ҫула тӑсмалла е кӑҫал туса пӗтермелле. Чӑн та, ун чухне строительство кӗркуннене кӗрсе каять. Ачасен вара пӗрремӗш чӗрӗке инҫет мелӗпе вӗренме тивет. Пухусенче ытларахӑшӗ шӑпах иккӗмӗш майшӑн сасӑланӑ. Апла пулин те халӗ ашшӗ-амӑшӗ ачасене хӑҫан шкулсене тавӑрма май килессипе кӑсӑкланать. Хӑш-пӗр ҫӗрте юсав хӑҫан вӗҫленесси паллӑ та мар. Ҫавах та ачасене пӗлӳсӗр хӑвармӗҫ. Аслӑ классем инҫет мелӗпе вӗренеҫҫӗ, кӗҫӗннисем юнашар учрежденисене ҫӳреҫҫӗ. Тӗслӗхрен, 27-мӗш шкулти пуҫламӑш классене 29-мӗш шкула куҫарнӑ. Манӑн кӗҫӗн хӗрачи 27-мӗш школра вӗренсеччӗ. Халь вара кӑҫал ремонт пирки, ремонт вӑл час пулакан япала мар. Ҫавӑнпа та пире 29-мӗш шкула куҫарчӗҫ вӗренмешкӗн. Ку шкулта учительсем ҫавсемех вӗрентеҫҫӗ, 27-мӗш шкулти учительсемех вӗрентеҫҫӗ. Пире питӗ килӗшет ку шкулта, пире кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Кунта халӗ икӗ сменӑпа пӗлӳ илеҫҫӗ. Ирхине тӗпрен илсен пӗрремӗш классем вӗренеҫҫӗ, кӑнтӑрла хыҫҫӑн аслисем. Ӗҫе ҫакӑн пек йӗркелени ҫуртра харӑсах нумай ҫын пухӑнассинчен пулӑшать, тет 29-мӗш шкул директорӗ Алексей Ляхов. Ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерессипе те йывӑрлӑхсем ҫук. Вӗренекенсем йышланнипе поварсен шутне ӳстерме тивнӗ. Столовӑйӗнче те ачасем яшка ҫиеҫҫӗ, вӗри яшка ҫитереҫҫӗ вӗсем, первый, второй ҫитереҫҫӗ. Ачисем жаловаться тумаҫҫӗ, ҫитереҫҫӗ, ҫияҫҫӗ. Тавтапуҫ вӗсене пире хисеплӗн ҫанашкал кӗтсе илнӗшӗн. Пӗлтӗр те тӳлевсӗрех ҫинӗ, кӑҫал та тӳлевсӗрех ҫиеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачасен вӗренӗвне мӗнле йӗркеленине асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Чӑрмав вӑхӑтлӑх пулнине ҫитӗннисем те, вӗренекенсем те ӑнланаҫҫӗ. Тӑван шкула таврӑнасса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Унта вара тумалли чылай. Хальлӗхе строительсем 27-мӗш шкулӑн тӑваттӑмӗш хутне кӑна йӗркене кӗртсе ҫитернӗ. Ӗҫсем графикрен кӑштах юлса пыраҫҫӗ пулин те пӗлӳ ҫурчӗ иккӗмӗш чӗрӗкрен ача-пӑча сассипе туласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Данилова, Виктор Степанов.